Шупашкартан Питӗре ҫитме нумай-и сахал-и пӗтӗмпе те 1300 ҫухрӑм ҫула парӑнтармалла. Автобуспа кайма 20 сехете яхӑн кирлӗ. Талӑкӗпе тенӗ пекех ҫул ҫинче пулсан та ывӑнни пӗрре те сисӗнмерӗ, пӗлтерчӗҫ хӑйсен шухӑшне ҫул ҫӳреве тухнӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. 315 ҫул каялла йӗркеленнӗ Питӗр хулин тӗлӗнмелле илемпе киленсе тӑранмалла мар пулин те умра чылай ӗҫ пулнине кашниех лайӑх ӑнланчӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑта сая ямасӑр Чӑваш Ен делегацийӗ Туслӑх ҫуртне ҫул тытрӗ. Эпир яланах калатпӑр, эпир регионсемпе пуян тесе. Паянхи кун кунта килтӗмӗр. Пирӗн 12 регионтан кунта. Эстонинчен те пур. Тӗлӗнмелле. Мӗнле калас, вӑй пире ҫакӑнта илсе килсе ҫитерет. Ҫак Николай Федорович каланӑ сӑмахсем вот пуҫарӑнса пыраҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй те пӗр, чӑнах та эпир пӗрле. Паян кунта сирӗн патра эпир хӑнара регион тулашӗнче пӗрмӗш тӗлпулу пирӗн тесе каласан та юрать. Ҫак тӗлпулу эпир, паллах ӗнтӗ, паянхи куна, паянхи каҫа ытларах ҫамрӑксем валли, мӗнле калас, хатӗрленӗ тесе каласан та юрать. Питӗр тӑрӑхӗнче паянхи кун тӗлне 141 халӑхӑн ывӑл-хӗрӗ пурӑнать. Вӑл шутра кунта тымар ярса малалла талпӑнакан йӑхташӑмӑрсем те. Чӑваш Енрен аякра пулин те чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе тӑван чӗлхене сыхласа халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе вӗсем чылай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Кунта вара ачасемпе ҫамрӑксене те хутшӑнтараҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Екатерина Данилова Питӗр хулине тӑватӑ ҫул каялла куҫса килнӗ. Тӑван кӗтесрен аякра пурӑнни тӳрех сисӗнчӗ тет вӑл. Паян хастар ҫамрӑк чӑваш чӗлхин клубне ертсе пырать. Эпир чӑваш ҫамрӑкӗсен ташӑ ушкӑнне йӗркелерӗмӗр. Кевер ят патӑмӑр эпир ӑна. Чӑвашларан вырӑсла куҫарсан вӑл бриллиант енне пӗлтерет. Унӑн руководителӗ Ян Федоров. Унсӑр пуҫне эпир тата халь чӑваш ҫамрӑкӗсен юрӑ ушкӑнне йӗркелесе яма шухӑшларӑмӑр. Руководителӗ пур. Халь ҫынсене эпир пухатпӑр, ҫамрӑксене чӗнетпӗр хамӑр пата. Вӑл ушкӑна эреш ят пама шухӑшларӑмӑр эпир. Ҫитӗнекен ӑрупа шурсухалсем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ҫеҫ чӑвашлӑх шӑпи пирки пӑшӑрханмалла пулмӗ. Шӑпах ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӗҫ Ленинград облаҫӗнчи Чӑваш наци конгресӗн ҫамрӑксен уйрӑмне йӗркелесе янӑ май. Кӗҫех ыран ҫитсе тӑрсан, эс кам ачи тесе ыйтсан, эпӗ чӑваш ачи тесе хуравлайӗҫ-ши вӗсем? Мӗнле ятпа чупса ҫӳрӗҫ чӑваш халӑх чӗпписем? Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет теме хӑйнӑ чӑвашсем. Ҫав сӑмахра мӗскер ҫинчен тӗшмӗртнӗ-ши ватӑсем? Эпир чӑвашсем, апла пулсассӑн пире хамӑр тӑван чӗлхе кирлӗ, хамӑр юрӑ-кӗвӗ кирлӗ, хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентсе ӳстерсе вӗсем чӑваш пулни кирлӗ. Ҫавӑнпа тӑватпӑр та эпир ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫе. Чӑваш ташши юрри кӗтрет, линка-линка янрасан, чупса тухса ташлас килет, алран кайми юрӑ юхсан. Тӳрех аса килчӗҫ Светлана Асамат ҫырнӑ Чӑваш ташши юрри кӗтрет сӑвӑ йӗркисем туслӑх ҫуртӗнче иртекен ӑсталӑх класне лексен. Виҫҫӗмӗшӗ пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑватта, пиллӗк, ултта, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑватта, пиллӗк, ултта, ҫиччӗ, саккӑр. Вырӑнне кӗрсе тӑратпӑр. Ӑнлантӑмӑр та? Все, тусӑ папрӗ. Карӑмӑр хӑвӑрах. Чӑвашсем мӗн авалтан тӗрлӗ хускану урлӑ хӑйсен туйӑмне палӑртнӑ. Ташӑ пӗр вӑхӑтра чун юрри те, савӑнӑҫпа ырату кӗвви те пулса тӑнӑ. Тӗрлӗ регионсенчен пуҫтарӑннӑ чӑвашсем ӑсталӑх класне тулли кӑмӑлпа хутшӑнчӗҫ. Эпир питӗ-питӗ савӑнтӑмӑр. Тахҫанах кун пек ташӑ ҫеммисене вӗренес тесе кӑмӑл пурччӗ ӗнтӗ. Паян питӗ савӑннӑ, пурте савӑнса ташлатпӑр. Чӑваш Енчен килнӗ артистсемпе, пӗтӗм мастерсемпе пӗрле пулни питӗ-питӗ пире хавхалантарать, питӗ пӗтӗм савӑнтарать. Дина Гаврилова Питӗрти пӗтӗм чӑвашсен тӗлпулӑвне Эстонирен килсе ҫитнӗ. Урӑх ҫӗршывра пурӑнать пулин те ҫыравҫӑ чӑвашсем пирки тӑван халӑх йӑли-йӗрки ҫинчен тӑтӑшах кӗнекесем кӑларать. Хӑй ӗҫӗсем урлӑ урӑх халӑх ҫыннисене чӑвашсем пирки пӗлтерет. Эх, вӑхӑт, мӗн-ма чупан-ши хӑвӑрт, мӗн-ма ҫуксан шеллев тени, анчах, анчах иртмеҫҫӗ вӑхӑт, халь шурӑлать ҫӳҫ пайӑрки. Пӗрремӗш тӗлпулу, асамлӑ ҫӗмӗрт, тӑван пуҫтарӑннӑ туй кӗреки. Ҫапла прозӑпа поэзи тӗнчине кӑмӑллакансем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Питӗр хулинче вырнаҫнӑ Туслӑх ҫуртӗнче чӑннипех те пысӑк уяв каҫӗ паян. Кунта вырнаҫнӑ пӳлӗмсенче кашнинче тенӗ пекех ӑсталӑх класӗсем иртеҫҫӗ. Пӗринче сӑвӑсем калаҫҫӗ, тепринче ташлаҫҫӗ пулсассӑн кунта вара халӑх юррисене вӗренеҫҫӗ. Аса илсе юлмашкӑн тепре килсессӗн пире ҫав юрӑпа кӗтсе илетпӗр. Чупту ӗнтӗ, чупту ӗнтӗ, чупту ӗнтӗ эс мана, мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗ те Питӗр хулинче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫпа пуян пулчӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа ҫыхӑннӑ пресс-конференцире 12 регионтан пуҫтарнӑ йӑхташӑмӑрсем хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.